Aníke mba'eve rejapo ejechuka hag̃ua, he'ími'ango che sy yma. Eikuaápa yma Jesús oguae ko yvy ape áringo ojetopa ha'eve ave problema rehe avei ndaha'éi ko'ag̃aguántepe. Ha ha'éngo pe Sermón del Monte oĩngo tres capítulo, el 5, 6 y 7 de Mateo-pe ningo oĩ la opredika va'ekue Jesús. Ha upépe oñe'ẽ tres kósa la hentekuéra la époka ojapo va'ekue hendape'ỹ. Pe San Mateo 6, 1 al 4-pe ningo omombe'u la mba'épa la primera kósa ojejapo va'ekue hendape'ỹ. Ha kósa ikatu ojejapo porã kuri. Por ejemplo, oñe'ẽ de la limosna, pe Tupã mba'e jejapóramo. Ha oñe'ẽ avei ñañembo'e jave ha ñaajuna jave. Ha peñatendemína pe limosna mba'épa he'i ñame'ẽ jave pe Tupã mba'e. Entonces he'i ñandéve ko'ápe Jesús, Ndékena eme'ẽ ha'óra pe Tupã mba'e, ani embopukáti trompéta umi ojapoháicha umi hova mokõiha. Ha péva oho ojapo hikuái tupaópe, ha upéi ojapo hikuái pe kállepe avei. Ha péva ha'ekuéra ombotuicha hag̃ua che yvypóra upéva ojapo. Aníkena nde upéicha ejapóti pórke umíva jaguerekóma la irrekompénsa. Nde mas bien la ejapórõ la mba'e porã he'i, aníke oikuaa nde akatúa pe nde derécha ojapóva. Osea ke Ñandejára ndoipotái jajapo mba'eve iporãramo jepe jajechuka hag̃ua. Ha interesante, chéngo ndaikatúi cheresarái la ehémplo he'íakue la che sy. Che sýngo he'i chéve, aníkena te'i ág̃a amano rire peho pejeity che kaju'ái pegueru chéve upépe koróna yvoty, peñembo'éma katu pejuka anima jajapo hag̃ua ñembo'e. Ndovalevéima upéva che memby. Che rekovépe pechembojeréramo upéva che avaloráta. Ha aníke pejapóti mba'eve pejechukaségui rei. Hetángo ko'ág̃a la ojapóva heta mba'e ojechukaségui. Ha péva ndopytaporãi Ñandejára resa renondépe. Así ke iñimportánte ñajepy'amongetami jajapo jave álgo iporãmíva. Anínte jaiko japuvlika por parlánte, por rrádio ni por televisión ko'ág̃a ojejapoháicha. Ñande jejapónte ñemihapete pórke upéva Ñandejára orrekompensáta ñande yvágape. Ko yvápe ári voi jahupytýtama la ijehovasa, péro amo yvágape jarekóta la prémio tuichavéva. Jesúsngo he'i, Peteĩ váso y ro'ysãmi eme'ẽ va'ekue nde rapichápe, upéva orekóta rrekompensa amo yvágape. Ñandéko ndajejapói rrekompensa rehehápe, ñandéko jajapo pévape ñande rapichápe, ñande rapicha favórpe ikatu hag̃uáicha ha'e oñeñandu porãmie avei. Así ke che angirũ, ejapo ha'óra peteĩ mba'e iporãmíakena, ejepy'amongetami pévare, ma'erãpa jajapo hína? Ndaha'éi jajechuka hag̃ua, síno ñambotuicha hag̃ua Ñandejára. Ñandejára tañanderovasa ko árape jajepy'amongetami aja ko'ã mba'e.